Demê estanekan. Ma bi xeyr dî temaşekerdoxê ma ya delalî, şima bi xeyr ameyê programê ma yê Demê Estanekan. Ma do ewro şima rê estaneka Mar û Merdim biwanê. Heke şima zî hedre bê, ma dest pê bikerê. Beno, çinî beno. Welatêko xerîb de merdimêk beno. Merdim çolêk de rayîrê xo ra şono. Rastê marêk yeno. Mar keweno binê kerrayêka pîle. Ne eşkeno vejîyo teber, ne zî eşkeno bilebitîyo. Zerrîya merdimî pa manena. Xo dano kerra ver û marî ey halî ra xelesneno. Mar xo weşaneno, wurzeno pîzeyê xo ser û xo dergê merdimî keno ke ey şano. Merdimek vano, "Maro, heyran, ma senî bena? Mi to mergî ra xelisna, la ti wazenê mi bikişê." Mar vano, "La kê ra nata ma dişmenê yewbînan ê, ez to cenî." Merdim keno nêkeno mar fek tira vera nêdano. Badê tira vano, "Qet nêbo ma şorê yew aqilmendî ra bipersê." Mar qayîl beno û kewenê rayîr. Rastê luyêke yenê. Meselaya xo aye ra vanê. Luye ewnîyena merdimî ra û huyena. Badê înan ra vana, "Ganî ez cayêk xo rê bivîna ke ez qerarê xo bida." Dima ageyrenê şonê verê a kerraya ke mar tede asê mendbî. Luye merdimî ra vana, "Ti kerra hewanê." Merdim kerra hewaneno, luye marî ra vana, "Ti zî bikewê binê a kerra." Mar keweno bin û merdim zî kerra erzeno ser. Qederêk mendî luye veng xo nêkena. Marî vano, "Luye, ka qerarê to? Ez binê kerra de pelçiqîyaya." Merdim şono ke reyêka bîn kerra hewano. Luye destûr nêdana. Ey vinderdena û vana, "Reyêko bin na kerra cayê ey ra hewa menê." Merdim û luye marî uca de veradanê, vera xo danê rayîr û şonê. Bi no hawa estaneka ma qedîya. Heta estanekêka bîne bimanê weşîye de. Xatirê şima.